السلام عليكم، معكم Das As Crew. حنا des danseurs من بليده، نديرو la danse théâtrale، les mouvements techniques تاع la danse بصبغه مسرحيه. ال groupe تاعنا تكون من سبعة افراد اللي هما: سعدي ابراهيم خير الدين، 19، popper. يكرك محمد، 22، étudiant krump. وشختين حسين، 21، étudiant boogaloo. Zian Mouad, 19 ans, étudiant de Bouddha. Ayman Mirizak, étudiant dubstep dance. والو انا مصطفى، étudiant 18 ans، break dance acrobat. لا اسماعيل، 23، étudiant b-boy. اليوم جيناكم لهنا لل Prodige باش نوريكم les capacités تاعنا. Holding on your rope got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around. You say. حنا كنا des danseurs، كان كل واحد وحده، كان يتعلم برا، كان يتعلم في les salles، حتى نهار اللي جانا casting international. تما محمد جات l'idée باش نديرو un groupe باش participer فيه. درنا un petit casting au niveau de ولاية بليده باش خيروا les meilleurs danseurs. خيرنا هادو سبعة راكم تشوف فيهم، وبدينا style تاعنا خيرناه bien sûr بين ال théâtre et la danse en même temps. خيرنا les masques parce que هما اللوغو تاع ال théâtre، وتما كانت البداية تاع Das As Crew. Hey, Miss Red Carpet, she can autograph my pockets. Looking everybody else watching. I don't wanna be. Stop this. Les inspirations تاع les chorégraphies تاعنا مستوحيين من قصة عشناها ou bien شفناها. ومادام عندنا سبع أفراد معناتها عندنا سبعة أفكار، نمزجوا هذه الأفكار باش نخرجوا قصة تعبر لنا على la chorégraphie اللي انا حابين نخدموها. أما بالنسبة la musique فنخيروا la musique اللي تجي مع la chorégraphie. Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling. تبعوا la danse moderne, par exemple robotique, break dance, popping, look, et cetera. وكاين في la danse تاعنا deux phases، كاين pratique, théorie. في théorie كاين نديرو l'imagination تاعنا، نبداو نجسدوها بالعقل بالعقل، من بعد كنشوفوها ولا توالم مع la danse تاع la choré تاعنا. Ladies and gentlemen, this is Superman. Prodige فكرة مليحة اللي عطات la chance بزاف الشباب الجزائري باش يبين المواهب والقدرات تاعو. حنا الحمد لله جاتنا la chance باش يبينوا الموهبة والقدرة تاعنا. واش نقول لكم، يعطيكم الصحة l'équipe تاع Prodige، تعبتوا معنا وعاونتونا. سلام.